Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap ke mi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. APHLC Central Committee pen Parliamentary Election 2024 result ki pipona phai kacheton kawedet pena joksi Election Commission of India Returning Officer pen Lam Clark chipivek nangji pusi pherang kyamai ke phapo Keramtang Parliamentary Election 2024 result total vote ki pipon aphai Election Commission of India pen kapangtak pona phai ka prek la pen Returning Officer pen ki pipon a result sheet masap oputa kacheton avi la apotsi APHLC Central Committee pen ningkang sam sedet alamthi dokok pena joksi pherang kyamai ke phapo La Pusonsi Election Commission of India Lapen Returning Officer Counting Officer La Tumang Pongpen Result Sheet ki pipon aphai total rapet sita masap oputa kacheton avi Total vote ke chokpon aphai lak trokra trokner kepra hinira pharoplira phli kepra isi Lapen result ki pipon aphai lak trokra suri trokner kepra ke thomra pharo Hinira in koira ke thom. Ladak a result atengpen langdam pulote total votes ki pia phai ki jumhek. Lapen counting result a hurabang ke aphai pe kampon u. La pusonsi ke klempon. Lapen returning officer result sheet le akaprek. Lapen counting officer result sheet le akaprek. Lapen Election Commission of India result sheet le akaprek. Lasi kacheton pon masap oputa avidet. Lasi ningkang samdamji atowar avidet lo. Lapen counting ki pipon un elokta do olang. Polling station Bokajan LAC, Haraghat LAC, Dipu LAC lang ikta. Ladak counting pon un e apuling anke ladak paklang pon iglo. La apotsi APHLC Central Committee pen pherang kyamai ke phapon pen radaphan klardak pen chini et nang jipusi pini pherang kyamai kapedupon puta thanpon la pen pherang ke amai long pen APHLC Central Committee pen ahokpet Election Commission of India la pen Returning Officer la pen Counting Officer latum result kipi kacheton kawi la pen counting pon pedet a polling station anaputak lamklar rat angno chipivek nang jipusi ke hang padupon Totangte APHLC Central Committee atim pen pherang ke thaino kaning jepon alam the phutak ang ton pen arjuponik tha News report Karbi Anglong News Channel Ini nang letu pherang ke tumhana choning ri pen ajok nang letu pang lo sina tumhana ke ropi lo ini nitum kapachini kang tum ke la hello election arni si het si dolo election dolo nilitum figure cheton de apor masi choklem lo puta puing tum sita puno dak la non ke aprang nitum do clip lo choklo la ke to sima thabom le seta la dak kiklong lo dak chief electoral officer long la pen Election Commission of India atum kapeklang la pen ladak returning officer kapeklang ke chetonti Bukajan pen CEO Chief Electoral Officer Assam alangli peklang lo 1,16,732 lake votes ke count tang lo bodi lake ke count tang lo setahala dak returning officer ka peklang amangke 1,15,000 ya dah ada ke 16 kusipu dah ke 15,989 amat a difference ke 743 ke akele dokok lo dah DC bang ke lo bang ong tu tedet le hala chief election commissioner atum ke long bang si ong munak ko puson matang pidang lo ne 743 का वेदे आधा के दिल्ली पेनपेक लांगे दिल्ली अपन असम दिसपुर पेनपेक लांगे हावड़ा घाट बंता लता 1,44,809 लो के काउंट होट कहीं कलाखा होट के लो अमर
dak returning officer bangke long dun bangke 1,42,000 lata ong e muchot hada ke 44,000 pudi popo daga 42,519 amat ke preka bangke kase tonte ke surihini ra harohini ra troxir ke 2,290 ke tonte dia lapen ke aku di kuta Dispur pen lapen Delhi pen kape klang bangke 1,33,789 pulau 33,000 madak DC ape klang tua bangke 1,32,675 lata Delhi ape klang Dispur returning officer kape klang bangke lata aku ong tu tidak lelo ke ong e kace pre ka bangke Suri isira Haru isira krepli lai se tonte de lo por nat pentong hala Delhi sor ke long lo ne ange dak returning officer ke pubom lo ne si ke lo la ke pubom lo de alang li ke lo pen ke alang li ke lo ala kha pen ke se tonte de lo rong khang bang ta 99,486 ke klan 486 amar DC ka pe klan abang ke dakta 99,479 ada ke 86 pusi ko daga 79 kasi tonte ke dakta troxy abang ke tonte de son taxi amri abang ta 71,853 lo Delhi pen lapen Dispur pen kape klan ke laban dak DC ke kape klan abang ke long abang ke 71,854 dah abang ke isi bat jo dah abang ke bat den haflong abang tuke lah abang ke ton thada ke 1,15,772 pulo apenda ke long ka 1,15,772 lah abang ke ton seta dak hamren pen kape klan dipu pen kape klan lapen Hauraghat pen kapit lang, Bukajan pen kapit lang abang ke tonte deta. Kasi tonte ke non ke long abang ke vote kipi kado e monit dum vote kipi ke lak trokra suri trokner kebra hinira haru klira plikebra isi. Ya, haru ne haru klira plikebra lak trokebdi suri Trogner kebra hini ra haruk lira di kebra isi 6,82,441 lake box arlo thap pet lo la pen hala postal belox kado ve hisab advent si la anno ama non kas kalakha hoda bangke ke long to ke 6,83,223 lakh trogra suri trogner kebra ke thomra harohini ra in koira ke thom o anlong lo amat akele ke long thu ke pharo troxy ra trogner kebra hini konat ben no me van ni le box kamu de dalam konat anta kalila box kang pupe la do tulang box kang pupe troxy bukajan pen isi hauraghat pen pli la pen dipu pen himi kado ve troxy in pupe detlo la kang pupe avot halada ke doke suri plira haroisira plikevra troxy not votes not counted like it was EVMs were not open pede inpu pede amat halakang pupe along ke doke 4,147 and the 4,147 along hala excess ke do 782 da pangrum dun thulote la bangke ko an po ke langji ke klang thuji ke 6,87,370
Angge alang litung box arlo ke do vek vote ke long vek ke 6 lakhs 82,441 ke jadi vote ke long vek ke 6 lakhs 82,441 pulo. Amar non ke akele do ko box arlo la huyo. Aku na si pu bom lo la EVM ke tempering dia tu kan itu ke pu ila hello Bluetooth pen kopi ni pen claim pu ila hello. Kado ya box e claim kali lang rai segi claim pu ni tu mata adjustment hala kia tu area box di masa tu area box la pen ke garu tu ma box la pen kala tiwa tu la pen naga tu ma box along la tu Bluetooth pen kopi ni ke claim tu hala tu man ke claim down ke eson ban ke tribal tu karbia tu man support pe la tu chelang select tu kape klang ya pan la pen kai kita pa chelang select verna tu karbia tu man ning kape thira hala akaprek tribe tu man papelang select na ko si ke claim puna nak ni tu teklong ke la si karbia tu la pen tribal akaprek tu ta la so lambang e ceri nai la si non ni tu ipu kang tung ke la hello ake chok chia bos tu si tu manang klang si vote pu election pu big pu lo la si la song si claim bong lo ni tu ke chini ke ha Samson Singh inti ke cendan dun hur 1946 anikan haruk kresir kebra trop anikan ta Samson Singh inti abelot box ke langar lo job app ku si bi ala son si arjulong halo sekya candidate akaprek lo te a box ta akaprek la son halo sekya ama alemli box abang ga ajha ke hal langar lo job app ama si Samson Singh ki phan perem det non ta la son si non ge langar lo ke job abang claim ke det lo la box ar lo ko pini ka salam abang si claim thurong lo la pen lan chot takali hala ka hisab hota ko pini claim lo kala kha hota tu pe ni wo si disia kelong ke akaprek hala chief electoral officer kelong ke akaprek ko pulo lake hadis pura mata ko pini claim dun ma la pulo ya alamba mata mimige dispur mata claim la pen daktala kala kha hota hala computer lo ke tha pini ne hot he hala daksi ke claim lo athema non ni tu hanan theklong la ala ke kala khata pitong sirmong ke claim ku sipu hala ni tu ma ijem tu ke lang du na pora ta ve an la pen hala disia long ini dun long le disia long ini dun long le sita haflong abange disia long ini dun long amahala damai se ton pe mel haflong abange di disia long ini dun pen lang dun pe mel long da ke disia long ini dun long le hamrendan ini dun long le la pen bukajana ini dun long le disia long la pen hala computer long ke thabuta ini dun long le la masi la tum kopini video lo pu mel jong si kali puante la ni tum hanape keng nang si Konat sila excess ke do ilo non 4,000 ko ana excess ke do ke 4,000 plus 782 lo gadi 7 or 9 lo 8 along 4 at 12 lo la pen 7 pen 12 1 at 8 lo 4,900 ko pilo ne ke akele do ko lo la account kita akele lo mati la ta chok vet nahi chok vet nahi ke wan ma vote ke chok la soteng silam ko kete Kan ke wala kan kupia box satu lah. Hello lah lah hello. Aku dah mensi lah tu pini ke claim. Ke claim tu jaga sini dia. Aku la kan kupi dia abang ke nang than he nang pe klang la rule he di. Ala Election Commission of India se ku la kerem ben ke haya bang ka che tonte the tu ong le te hala ka pre ke inku pe dia se ka chap bulen. Eta la ke Election Commission of India se pu lage. And the Election Commission of India ke arni si het ilitum ake hai pi Mamata Banerjee ta nije lo salam ke Election Commission ke lage thang ta li lage BJP tum ki dia lin si ke claim tu lage. Alang ni ta nije lo la pen Edwin
केजरीवाल के हाई अरविंद केजरीवाल के हाई ना ये लो बॉक्स अपन केทั้งดวิธาปุ่นเอเมเน่เสด็จละอามูนิตตัวพันอาบ็อกซ์เกออดเจียตัวบางพันเกวิธาปุ่นตัวกูเด็กเลยได้ดีละแกละเฮลยาลามบังละสิตัวมาอิเล็กชันบังเกฟรีแอนด์แฟร์แกกาลิเดตโลดีซีละมาเดโมแครติกกาลิเดตโลอาทิตย์มาละ4,147 อพันhisab se de lakha ke de piklang de ason de hala tu kumar bhansi ki pikang tu no man ye klang yi ma ti rem da me hai da me di democracy bole de hala pachini nahi ke di la pachini long le de no be la si hala election commission of india ta la ke akya he no se ke claim la ake chok che democracy birudhe si alang litum claim de lo Rupai arong anglong amat langroi chimandet. Wales Karbi Anglong Meghalaya border pen kache koinot Soching constituency ke parlo Rupai arong anglong amat langroi chimandet. Non malom RV ke jang chimit me pin lapen tomonar ve chimit me pinajok inglong ahawar mate ningkan ko anpen loni langkang lumpu arjulong lepin appear thep voi phet sita pininga ningkhanan ke langkang lumpu arjulong lo. Labang soki sung arjulong si Greater Langhempi Union atum adim along an paledun si kisung gepo arong arada tumapan lamthe isihini chingki chethan padupo. Lapen school kacharli oso marta thedung akisung chetong ponanglo. Lapen behabe park ke klematum seta thedung kisung chetong nanglo. Rupai ahawar lake atoknai aronglo. Pini arnianta Karbi Anglong ke thekiding atum ke amenta arjulong lilang tahai. Kedam ke aphialam lo lapen kaching thur asayamota theglong lipin lang. Lasi labang soki sungpen nang pe jokwek thaputa rong aradatum chuning ri padupo. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Laso opor nalitum kaita lason lang thiver malaso di. Thiver lo dake. Ke laso opor nalitum ko son no ka siksak. Son yo no son ke dam ke wang. Siksak dolo. Lo pane gari motor. Ta jalat ne lo. Isu ne du kok long ke ko son. La pulo no son ke dam nong le par tu ne lo. Isu ne le du sam pine duai yata phanda lo pu chak prong lo. Jak prong yo ke de lo yo. U par ne de lo. De la song bonaldum ka siksak. Dam ke wang ke siksak lo la tawar keselam ji pu nikan goi lo. Ke nu ne de lo. No ta lang ai ta tawar ke phang hom lo ke yo. Rada Parman no nang li jong jung hin ben ko son no pine Karbing long gachari tu ma pan pine nang li kaningi ka chuning ri le son alam Nili chuning ri tung bang ke unan ke prap ten la tawara bang ke salam ke prap jara son de ko se Karbing long gachari ke the ke ding tung phan ke chuning ri tung bang lo la ni tung ke dam ke bang sa ulum mati yo unan ke prap ten salam ke prap yi phan ke chuning ri laso tuwar kisung pen ajok nang tung kisugu ne pen amat duai daru long le pen amat kiti ki jang la puda pinang dulu ma lapu bang nomad ke abilang ha seta siksa ka bang thedung lo thì lớp là đánh bằng cái công tác ta thực sự bằng cái được không lòng bằng cái dịch nó son lang cái thể ta thẹt lòng rong rồi Ni hanglongri Karbilamet amai atiripi atumaphan karchopon amai dongmukak longkam teron amaro asai hem arlo alongsi pamanpon. Vo siga chiklo ni phaisir kep ningkan surihinira inkoirapli asengkana pharman ne pialam ne chinghon chinampu athepi enponsi dongmukak longkam teron amaro asai hem arlo along ni hanglongri Karbilamet amai atiripi amai atumaphan karchopon ajaime dengpo. Lapen labang so amay long longri krehini Karbilamet amay aro arimatumta chetong dunsi alangli tumaphanta archopo.
lapen karchopon amaya long mai charipon sar thon sing tirang lapen aluhi kapachini pon lake khorsing ingti kongchunbang nihang longri karbilamet amai lasonsi kadokawe long krehini karbilamet amai aro arimatumta chitongdu EC dongmuka karbilamet amai hini den arong karbilamet amai aro kethom okereng karbilamet amai pli hawar kehat karbilamet amai pho tekelangjun karbilamet amai trok samilangso karbilamet amai troksi langlokso karbilamet amai nerkep phuluni karbilamet amai sirkep volongkomaji karbilamet amai kep don kachingthu karbilamet amai Kre isi jaipong karbilamet amai lapen kaprek ahamphang asong lapen rongasar amai lapen Karbi Film Society atumpenta nihang longri karbilamet amai atiripi amai atumaphan alir alon pidunsi alangli tumaphan aprang kewangchilang arni keklem kedam ponchi aphan ning pathidun lapen mai kachitongdun atuman aphanta kachuropi pajur ponsi mai mesen pen pijutpon Dong Mukak Pen Ren Singh Killing Report Karbi Anglong News Channel Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me